Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa maulana Muhammad wa sahbihi ajma'in. Qulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddiq lisani wahdi qalbi bi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya man maqalidu umuri kulliha biyadihi wa ilaihi yarji'u kulluhu ya Fattah ya Alim. Iftah alaina fathan qariba ya Fattah ya Alim ya Fattah ya Alim. Ya man maqalidu umuri kulliha biyadihi wa ilaihi yarji'u kulluhu ya Fattah ya Alim. Iftah alaina fathan qariba ya Fattah ya Alim ya Fattah ya Alim. Ya man maqalidu umuri kulliha biyadihi wa ilaihi yarji'u kulluhu ya Fattah ya Alim. Iftah alaina fathan qariba ya Fattah ya Alim ya Fattah ya Alim. Wa qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Halaman 15, fikih jilid 2. Masih masalah haji dan umrah. Ini sekilas-sekilas saja, ya lah. Kita diwajibkan belajar masalah haji dan umrah ketika kita handak berangkat. Adapun sebelum, kadada manyatur kadada atau apa, ya lah, itu sebatas ilmu aja dulu. Ya lah, artinya kita kada wajib, fardu kifayah aja. Hanyar, ya lah. Nah, bagi urang yang handak berangkat, wajib inya belajar. Ya lah, ada kita, nah, dapat pahala barang dulu. Ya lah. Ah, bagus dah. Cuma itu dah. Orang Islam lah, kebanyakannya orang Islam tuh nah, masalah haji dan umrah nih, anu nih, kurang tertanam di dalam diri itu nah, kurang tertanam di dalam diri, memprioritaskan banyak, mengutamakan banyak bahasanya. Prioritas. Nah, prioritas. Kada di nomor satuakannya. Ya lah, mun itu kaya haji umrah ni, mun itu kaya kaina bila sudah langkap sudah keinginan duniawi hanyar. Oh, misalnya inya kan bagawi, misalnya bujang nih, bagawi. Memang tujuan pertama dulu bagawi, dapat duit dan ngumpulakan, menabung, inya handak babini. Bagus entah, bujur entah dulu. Ya lah. Nah, kecuali umurnya anum lah. Ya lah, inya, ah, aku tahan aja kada babini, aku mautamakan haji aja gin, misalnya nih, ya lah, mun badiam di rumah kuitan ha, makanya maulah rumah dulu, ayo nah dulu maulah rumah, ya lah, misalnya, oh, misalnya inya anum, misalnya, kebanyakannya tuh kaya ini, bagawi, babini, maulah rumah, nukar mutur. Haji itu kaina dulu, bila kada nukar mutur dulu, kada tapikir handak bahaji. Manyatur haji tuh. Padahal mutur kada ada inya. Daripada bakunyuk-kunyuk, kada wajib lah sifatnya inya manukar mutur tuh daripada handak melengkapi gaya hidup aja, bukan kebutuhan hidup. Ya lah. Nah, kita nih misalnya, ya lah. Nah, yang punya kau tuh kaya itu dah. Bagawi misalnya, ya lah. Oh ya, yang pertamanya handak babini, oke lah. Ya lah. Nah, misalnya nih, misal, inya nih kawa aja nih badiam lawan kuitan atau mintuha, misalnya kawa aja dah. Atau manyiwa aja dah. Atau apa misalnya, oh, diutamakannya handak mangumpulakan duit higa manyatur haji dulu. Masalah maulah rumah kaina, masalah mutur kaina. Ya ada aja sapida mutur biar buruk. Yang penting kawa tulak higa bagawi. Peribahasanya tuh nah. Ya lah, marah kata hanyar kada, yang penting ya kawa aja tuh dibawa ka urang artinya. Ya lah, nah tulak ka pengajian kawa aja lah. Nah, itu lah. Nah, kebanyakannya kada kaya itu. Ya lah, babini, maulah rumah, maulah mutur. Atau nukar tanah, nukar tanah dulu. Ya lah. Nah, atau apa misalnya ya lah. Nah, kada diprioritaskannya kaya itu. Ya lah, sabujurnya cita-cita orang Islam ini sabujurnya inya sedapat mungkin mausahakan untuk manggawi rukun yang kalima. Ya lah, sahadat sudah, sumbayang sudah, ya lah, ya lah, puasa sudah, ya lah, nah zakat ya, nah, bilanya sudah tuntung, sudah tugas kita, ayuha lagi handak nukar muturnya kaya apa kah lagi, nang batingkat tiga kah mutur, ah, yang penting sudah ada kewajiban kita, ini kada, keinginan nafsu dulu, hanyar manyatur, handak memikirkan bahaji atau umrah, ya lah. Nah, itu aja kan. Ya lah. Nah, munnya kawa tu nah. Nah, itu yang perlu Di mindset kah orang tuh, di apa jar orang tuh namanya yang generasi ini, supaya generasi ini pola pikirnya tuh nah, pola pikirnya tuh jangan mengutamakan nafsu dulu. Ya lah, nya harus di targetnya tuh nah haji. Misalnya, ya lah, oh, banyak begawi misalnya lah. Atau ini berusaha pengusaha misalnya berjualan sukses inya. Napa? Mangganali modal kah? Mangganali yang manambahi yang saham kah? Anu, toko, buka pulang toko di sama misalnya. Atau apa misalnya. Ya lah, maka mangganali maulah toko yang di sabutingnya pun maulah cabang, maulah cabang modalnya. Ya lah, mandua 300 juta. Jika satur haji dulu, kaina lu mangganali. Kada lu manambahi, amun yang ada ini cukup aja sudah. Cukup-cukup aja sudah. Artinya, bahkan kawa manabung. Itu pang buktinya, seandainya kawa manyatur, kawa nyatur dah. Tahu dah duit 50 juta dah. Ikam manyatur dua laki bini, biasanya dah. Satur aja lagi. Iyalah. Nah, imbah manyatur, ayu ja sambil mangumpulakan duit higa anu, handak buka cabang, ayo, mahadang ja lagi. Iyalah, mahadang ja lagi. Itu kan kewajiban kita, artinya sesuatu yang diwajibkan tuh sudah kita usahakan sudah. Artinya sudah kita manyatur, mahadang ja lagi kawa. Sudah kita manyatur, sudah mahadang ja lagi. Iyalah. Nah, kata. Nah, hanyar handak nukar motor, ayu ja nukar motor. Iyalah, nambahi tanah, ayu ja nambahi tanah. Iyalah, handak mangganali rumah atau maninggi rumah atau maluasi rumah, ayu ja. Iyalah, munnya kita balum bahaji, ayu seadanya aja dulu. Rumah misalnya kayu, kan apa? Kayu misalnya, handak kayu sabujurnya mah kaya urang jua nah, bapagar jua rumah, basamin-samin jua. Handak ai, cuma balum bahaji. Ah, aku kada, kaina dulu. Yang ku utamakan, mikirakan nih caranya supaya kawa manyatur haji. Ya lah, nah, munnya kawa kaya itu mindset. Pola pikir tuh umat Islam tuh munnya kawa kaya itu. Kita bisi anak munnya kawa kaya itu, padahi anak. Nah, ini nah, ikam gawi nah. Ya kalo? Nah, jangan dibubuyah duit. Ah, tabung, ya lah. Nah, atau apa? Kena bini kah? Kada, ya mana bini? Ini bujur aja kan? Tabung, ini bini, mulai sampai duitnya. Ya lah, nah, kada sudah babini, nah. Karena ikamnya hanyar haja hidup. Hanyar hidup atau hidup berumah tangga, lain hidupnya. Hanyar lahir, hanyar hidup. Ya, hanyar hidup berumah tangga maksudnya kaya itu tah. Ya lah, akhirnya anu, pian badiam di rumah abah aja. Kada usah mikirakan manyiwa rumah, kada usah. Kada usah nang mikirakan handak maulah rumah, kada usah. Kada usah ikam handak mikirakan nang handaknya batajak di mana, kada usah kena. Ikam tabung ja dulu, ikam dulu gini, tabung duit. Sakira kawa manyatur haji dulu. Limbah, mana lagi? Ikam handak mana? Nah, kita, bilanya anak minantu badiam di rumah kita, jangan diharu. Jangan maulah inya kada nyaman. Kita maulah minantu kita kada nyaman, itu sama kita hukumnya mausir anak kita secara tidak langsung. Karena inya kan curhat, kada tahan nang bini. Ya lah, lalai nang bini handak balain supaya nang kada dihantui kada nyaman. Ya lah, otomatis anak kita pina bajauh tu jua, mairing nang bini, ya lah. Ya lah. Nah, makanya bilanya ada minantu di rumah kita, baik-baik kita sebagai mintuha. Iyalah, jangan terlalu paanggapan, jangan terlalu menyuruh, jangan terlalu maatur. Iyalah, amun kita berikan saran, ya. Ya kalau terlalu maatur, lalu ya muyak. Iyalah. Nah, paling anak kita, kita pada anu, kawa. Jangan jua terlalu maatur, terlalu maatur tuh kan, inya sudah berakal, sudah dewasa, sudah inya. Paling kita malihatakan bila inya pina tasalah, nah, hanyar kita, anu, pina kawa, anu, itu salah, jangan kaya itu. Nah, atau inya ada napakah, ya lah, kita apa, menjadi urang penengah, ya lah, ada napakah, misalnya, ya lah, nah, jangan diharu-haru, ya lah, nah, ngalih mancari, ya lah, minantu lawan mintuha tu nah rasuk, lawas, lawas rasuknya tu nah, ngalih. Hah, makanya kita, ya lah. Nah, nang dicontoh Nabi tah, ya lah. Nah, munnya kawa tah. Nah, jadi bilanya anak kita tuh hanyar lahir, hanyar lahir aja, hanyar hidup rumah tangga tuh. Ya lah, dengar lah, santai aja kita. Boleh betul dikecup-kecup dulu. Lagu kucupan aja kita belajar nih, santai aja. Apa? Nah, itu dah. Munnya kawa tuh genset kita tuh, ya lah. Nah, generasi kita itu yang baru ini kada melihat kawan apa jadi gawian orang yang baru-baru tuh nah. Ya lah. Datang bubuhan nang tukang hutang ini. Tawarinya handak motor. Kawan nah maambil motor, kawan saikung maambil, maambil. Oh, kada nyaman lah. Ah, gengsi kita kah? Rugi kita. Maka ganal aku gaji pada inya. Inya yang 8 juta aja maambilnya motor kredit nih. Satiap bulan dipotong pang gaji. Ya lah. Wah, masa aku yang 10 juta, 12 juta nih kada maambil. Wah, kada main lah. Kekekekekek. Bisa bentuk mana? Ya lah. Ya lah. Wah, kada main. Nah, itu ngarannya orang mautamakan gaya hidup. Ya lah, padahal nyatur haji belum. Ya lah. Nah, itu bahaya tuh. Ya lah, bahaya. Oh, orang tuh misalnya bagaji 8 juta sabulan. Ya lah, kebutuhan hidup inya berumah tangga paling 3 juta atau dibanyakakan 5 juta. Nah, tuh jangan jua talalu babuya-buya. Saban minggu shopping. Ya lah. Saminggu sakali mau ke mana kah bajalanan ka Muntai ke mana? Sakali duduk, sakali tulak tuh bamutur. Sakali tulak tuh mun 500 ribu tuh entai aja. Saminggu sakali kaitu. Amun ikam belum manyatur haji, jangan, sadang aja dulu, sadang. Ya lah, jangan terlalu royal, jangan terlalu boros kaitu. Ya, kita disuruh jua membahagiakan anak bini bujur, cuma jangan terlalu kaitu. Mun sudah wakaf, mana ada pacangan 500 ribu, ada pacangan. Nah, hari Jumat ciringan masuk lalu, nah, 100. Mana ada. Ngalih mencari. Ya lah. Takuni ha bubuhan nang itu. Bubuhan nang panitia masjid, nang tukang buka nang ciringan tu lah, nang hari Jumat tu. Ada lah nang harga 100. Seandainya ada jua urang baburuk. Langsung kah? Ya lah. Ngalih. Ya lah. Cuma ada, ada pang. Salut aku. Inya bila ada ngintu, ada tu nang ganal. Aku salut. Ada urangnya. Masigit kami tu. Bila ada ngintu, ada tu nang ganal. Bila kadada ngintu, kadada nang ganal. Ya lah. Nah, alhamdulillah inya kawa, ya lah. Mengarasi nafsu, mendidik nafsu. Ya lah. Nah, kada kawa pang langsung, ya lah. Kita nih orang-orang yang mampu, yang cukup-cukup aja nih. Karasi diri kita nah 5.000. Aku batikat sahari Jumat 5.000. 5.000, 5.000, 5.000, 5.000, 5.000. Ya, baistirahat sama. Baistirahat. Astagfirullah. Wah, itu kawan kan di sini. Nah, mulai situ nah. Mulai situ membuat dah orang tek tek tek, membuat bertahan. Yang kada jadi waras gin, kadang-kadang ada kalau yang pina yang besar asalnya pina kekurangan dah, pina anu, misalnya jadi 2.000, aku supan aja. Aduh, bungulnya aku. Inya kurang, aku waras. Inya beri, aku kada, bungul aku. Iya lah. Hah? Bisa juga. Ya lah. Nah, kita supan lawan Allah Ta'ala. Kada supan lawan urang. Mun kita supan lawan urang, berarti kita beribadah karena urang. Riya ngarannya. Ya lah. Kita supan lawan Allah. Kita ini dicukupakan Allah Ta'ala. Kenapa kada mengeluarkan untuk agama nih? Ya lah, urang nah, tek, tek, kadang-kadang nah, urang yang pina yang di bawah pada kita, anunya nih, levelnya nih, penghasilannya, kawa inya setiap Jumatnya 2.000. Ya lah. Padahal mun kita 10.000 kita kawa. Tapi kulir, tapi pamalar, kada dididik, kada tabiasa. Ya lah. Nah, ya lah. Nah, 5.000 lah, 10. Sabulan 50.000, mun 10.000 saminggu. Malarangnya lah. Nah, dididik aja tarus lah. Ya lah. Nah. Sampai nang 100.000 ringan aja tuh. Ya lah. Nah, ada jua pang langsung ringan 100.000. Ya lah. Nah, tadi jar malin tadi bayar yang 100.000 tuh, sambil ke kantong bas. Tadi jar malin. Ya lah. Dari mana yang paling halus? Ya lah. Nah, padahal turun pada pada masjid, ka warung, talah ai 10.000, 20.000. Mambuat kaciringannya hagan akhirat, 2.000. Ya nah, seharusnya kita supan. Nang pacang jadi tahi, sanggup haja 15.000. Nya hagan kita menikmati di kubur sampai ke akhirat, 2.000 aja lah. Nah, jadi itu yang perlu kita bimbing nafsu kita nih, diri kita nih. Ya lah. Nah, itu lah. Allahu Akbar. Jadi, ciringan-ciringan yang hari Jumat itu bagus, itu mendidik ngarannya. Ya lah, asa kita hakun aja. Nah, parasik. Ya lah, kita supan lawan Allah Ta'ala. Kada supan lawan urang. Memang pamulaan mun urang kada beilmu supan lawan urang. Ya lah. Nah, apalagi kita masih tahu, memberi, teh, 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 memberi. Saurang, lalu lah. Di sini memberi pulang. Iya, nyawa gisi. Amun urang ada bisi supan-supan, bisi kasupanan tuh. Tapi mun urang yang sudah kandel muha, kada peduli aja. Set aja. Ya lah, kakanakan kadang-kadang nih, disangi abahnya, kan bagusnya dibikin urang, disangi abahnya 2.000. Iya, ya. Saurang masih singut bajanggut ini kita beri. Kalah kakanak. Ya lah. Ih, ya lah. Nah, kita kadang-kadang cucuk pintul 5.000, wah, asa sangkut di gigi, minta 10.000 malam. Ya lah. Nah, masa kita nang pacang jadi tahi itu sanggup aja kita wani aja, ringan aja tangan. Ya lah, mahabisakan sebenarnya kaya sakaluargaan rajin, ya Allah, manakah duduk di warung manakah, ya Allah. 500.000, biasa, santai aja, kada merasa kehilangan. Juga buat kaciringan 500.000, asa kehilangan, asa kamalingan. Ya lah. Nah, itu yang perlu kita didik diri kita, tah. Kadang-kadang kita belanja-belanja ini, itu mah. Saya ini harganya nih, saya ini habis duit. Aku wani ai nah demi menukar ini. Bikin gaya hidup nafsu untuk menyesuaikan, nah, ingin menyesuaikan kita, mengabulkan keinginan nafsu. Sanggup ai kita saini nah habis duit. Masa kita hidup akhirat? Lebih ini saya itu. Nah, itu yang perlu kita bisikkan dalam nafsu kita nih, diri kita nih, mendidik tah. Nah, itu tah. Bacamatan. Nah, itu tadi lah. Itu yang perlu di apa jurang tadi, doktrin tadi lah, tuh, jawabnya. Hah? Hah? Jadi diberikan pemahaman supaya jadi pemikiran inya, ya lah. Nah, supaya inya ini sadar bahwasanya tugas kita sebagai orang Islam ini ialah bukan hanya sebatas handak nang bermewah-mewah di dunia nih, kada. Utamakan dulu kewajiban tugas, ya lah. Nah, apalagi misalnya kan orang tuh diberikan Allah Ta'ala keluasan rezeki, dinyamanakan jalur usaha. Ih, kenapa kada kewajiban diutamakan? Rumah, motor, beganti, motor, beganti. Ya lah, HP udahnya. Ya lah. Apa nih? Apa pang ikam nukar HP iPhone yang larang tadi, kenapa? Berapa harganya? Hah? iPhone berapa? Hah? Kadanya paling murah. Yang paling murah berapa? 2.000. 2 jutaan lah, Pak. 2 jutaan. 2 jutaan iPhone, 2 juta. Pakai ya? Nah, pakainya hanyar. Oh. 5 juta. 5 jutaan lah. Habis ai. Hah? Habis pang mun hanyar. Pertanyaannya ini lah, pertanyaan. Ikam nukar iPhone tuh tujuannya itu apa? Apa fungsinya? Hagan bechatan aja. Hagan membuka YouTube aja. Hagan kameranya baik. Ikam 10 kali kameranya baik, tetap itu muhamu. Sudah bebekap, sudah nang anu. Jadi ini. Nah, kuitan tu sama. Ini lah. Ini urang membongkar masjid. Pasar amal. Lelang. Ya nah, lain mas, langgarnya dilelang lain. Ada nyawa kan nyawa der aja, nah, berapa aja ya kalau kada ini menyangkut 5 juta. Ini sudah anak betagih iPhone mana aja. Ambil, ambil, ya. Urang balilangan untuk langgar, untuk masjid, duit nih. Ya lah. Duit nih. Nah, jurang capal, nelpon, sepasang, berapa? 5 juta aja kita. Wuh. Ya, Pak. Ah, sandal 5 juta mikir kada. Nah, seharusnya itu yang kita wani hangit tuh nah. Ya lah, bukan gaya hidup. Nah, munnya kawa, bagaimana nah kita artinya? Bila kita siap, sanggup kita berkorban untuk dunia, untuk gaya hidup, untuk yang diingini nafsu kita yang sifatnya duniawi, sanggup kita saini. Kenapa kita higan akhirat kada wani saitu? Nah, munnya kawa tuh kaya itu tuh. Kita didik diri kita tuh. Ya lah, nang kaya tadi iPhone tadi. Ya lah, nah, gitu. Nah, lain misalnya orang tuh kreator, misalnya ada nih tukang yang ini, yang apa namanya nih? Nah, konten nih, konten yang baik dan konten yang kada baik. Ya lah. Nah, halo guys, halo guys, halo guys. Ya lah, dapat duit anu, apalagi yang ada sagar-sagaran tuh. Ya lah. Nah, mangonten aurat kelihatan. Hasilnya apa? Haram kita. Dapat duit tuh haram. Apa? Hasil konten yang haram. Membuka aurat macam-macam. Ya nah. Jadi hasilnya tuh dapat duit haram juga. Itulah dimakan. Ya lah. Aku ja, alhamdulillah ja aku handak anu, menraktir kawan. Duit gitu lah, menraktir kan. Hah? Jadi lah pahala, tapi kan jadi pahala. Ya lah. Nah, kita tuh bersedekah pakai duit haram, berpahala lah kada. Bahkan menjadi racun higan orang. Ya lah. Nah. Bagi bari tuan guru, oh bungulnya. Kabul hajat jar. Tambus sah ini misalnya kan nang tukang tonton ya dapat duitnya saini, saya ah, oh, nah, ini tuan guru macam mana aja. Sampai di sini duit yang lihat gitu. Aduh, hai. Memang jadi manusia. Nah, itu lah. Ya lah. Nah, jadi perlu di itu gaya hidupnya, cara pikir kita. Kaina dulu handak mahanyari mangganti sapida motor kaina. Ya lah. Nah, itu lah. Mun sapida ada yang kawa dipakainya gin nang berusaha yang diperlukan lah. Ya lah. Nah. Anak muda. Tapi larang-larang. Gin apa pang? Begaya lah. Ada istilah mendaki kantongnya. Ya lah. Nah. Beri berita biar suah beri saya mah kita. Nomor HP kawannya kita. Nah, gitu. Jika dibariakan lawan orang yang susah, yang pacang berhutang lawan koperasi itu, yang lagi bamodal tuh, ya lah, beri 2 juta. Ikam gak usah berhutang gin lawan koperasi yang riba, maka nah, 2 juta. Baik-baik gunakan, modalkan. Ya lah, mudahan berkah hasil usaha pian. Nah, itu. Ya lah. Jika nyata. Ya lah. Nah. Daripada yang hutang dah, hutang dah, hutang dah HP. Ya lah. Nah, kawa masih kawa bertahan dah. Nanti gin tahan nih. Paling kising-kisingnya dikit-dikit ini pacul-pacul nang. Nah, itu lah. Nah, itu pang. Itu yang perlu, ya lah, generasi kita tuh yang ada perlu ditanamkan di utak, di pikiran, cara pola pikirnya tuh. Ya lah. Nah, itu. Allahu Akbar. Nah, itu. Minyak kawan lah. Ya lah. Nah. Jangan rumah dulu kena. Ayo lah, seadanya aja dulu rumah. Minta aja dulu. Ya lah, kaina dulu handak nyampai tonton misalnya nih. Ya lah, kita nih hanyar hidup misalnya ya lah. Nah, ayo aja misalnya, oh, misalnya kita maulah rumah yang seadanya aja dulu. Nah, kita nih anu memikirakan yang target handak manyatur aja dulu. Ya lah, marah kada kaya orang dulu. Kendaraan, pakaian, ya lah. Nah, apa misalnya lah, rupiah misalnya, ayo aja kada kaya orang yang 500.000 rupiah. Baju misalnya bini, ya lah, yang standar-standar aja. Yang penting hanyar ya kalau. Yang penting hanyar. Nah, sudah. Nah lah, jadi minyak apa tuh itu tuh yang di prioritas, paham Jawa tuh. Ada bisa nggak nyampe Jawa. Prioritas. Nah, tadi apa? Ada apa menjadi? Ayo dah. Rukun haji yaitu anam perkara. Rukun haji anam perkara. Nah, satu, niat serta ihram. Yalah rukun hajinya rukun, ada rukun haji, ada wajib haji. Ada rukun haji, ada wajib haji. Yalah. Nah, ini rukun, rukun ini kada kawa tatinggal. Bila tatinggal, kada sah hajinya. Amun wajib haji, bilanya tatinggal, ada kesalahan apa-apa, kawa diganti dengan bayar dam. Yalah, artinya bayar anu, bayar denda sekitarnya itu. Yalah, ada kesalahan. Nah, amun rukun haji ini kalau ditinggalkan, udah tatinggal, tahun kena. Ilmu kan kada kawa, makanya kada kawa, tahun kena. Nah, itu orang kaya di Makkah yang bajik, yang tulak basepeda motor aja, yang motor aja, kawa, ya kawa, kada pakai visa. Yalah, kada pakai pesawat. Yalah, nah kawa gagal tahun ini, kawa tahun kena. Mun ada umur, awak sehat, ya kawa. Nah, bisa. Rukunnya ada anam, rukun haji yang kada boleh tatinggal. Yalah, nah, ini yang perlu diperhatikan. Yalah, yang pertama niat. Ingat, niat andaknya di hati. Yalah, baniat serta ihram. Yalah, serta baihram, memakai kain ihram bagi laki-laki. Bila bibinian, ya penting mandi, yalah, mandi sebelum baniat ini kan mandi dulu, mandi, yalah, nah, imbah mandi, nah, memakai kain ihram, ambil baniat, yalah, handak bahaji dan ihram. Yaitu niat mengerjakan haji seperti diniatkannya di dalam hati, yang di muntung nawaitunya, yalah. Nah, artinya di hati, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Sahaja aku mengerjakan haji dan aku berihram dengan dia, itu haji karena Allah Ta'ala. Yalah, nah, di hati ingatakan artinya tah. Yalah, nah, sahaja aku berhaji serta ihram dan aku berihram dengan haji karena Allah Ta'ala. Yalah, karena Allah, yalah. Nah, bujur-bujur dipasang niat. Yalah, mulai tulak tuh, mulai tulak kita handak bahaji tuh. Yalah, nah, tata hati bujur-bujur handak menjalankan perintah Allah. Memang kadang-kadang ada timbul di hati, yalah, nah, serangan-serangan iblis tuh nah, yalah, supaya kita ni ujub, bangga, ria, apa itu. Memang ada itu. Handak beumrah sama aja jua. Nih. Kemudian nah, mulai di rumah sudah handak tulak tuh, sudah kita, sudah perang dah kita. Perang dah. Nah, ya, lawan nafsu. Hati nih, yalah, ilmu. Nah, perang supaya dibujurakan niat bujur-bujur karena Allah Ta'ala nih, bujur-bujur handak menjalankan perintah Allah. Yalah. Nah, kena di sana pulang, jaga pulang hati, tetap mulai tulak sampai di sana, sampai bulik, itu tetap dijaga. Nah, makanya kaya haji dan umrah nih, ini ibadah yang besar kaytu, yalah, yalah, besar pahalanya dan besar perjuangannya. Bilanya gagal, rusak, rugi ganal. Rugi ganal. Napa? Banyak duitnya. Yalah, umrah aja gin 12 hari, tiga bulan. Yalah. Yalah, uyuh mencari duit 30 juta tuh. Yalah, tinggal nyaman sako. Aku nyaman aja saminggu 2 minggu minta oleh aja. Ikam. Yalah, jual sabu. Nyantai. Nah, ini dah. Nah, ini dah. Yalah. Nah, ditata bujur-bujur, yalah. Nah, ya, selalu kita jaga hati kita. Yalah, di sana, yalah, bulik sampai bulik gin. Yalah. Ada kisah. Yalah, nah, dan guru, yalah. Nah, kalau ada kitabnya lah, ya, rasanya ada pang, rasanya ada itu ceritanya di Usfuriyah, kada salah, di kitab Usfuriyah. Nah, itu anu, urang bailang, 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 anu, mulai dahulu sudah bila urang datang haji itu kan rami urang bailang. Iya. Yalah. Nah, bailang. Mengucapkan selamat, yalah, alhamdulillah, pian, yalah, nah, ditakdirkan Allah rawang, mudahan, doakan kami, mudahan, yalah, nah, datang bailang, anu, yalah, nah, tuan rumah ni bulik haji, nah, kaya urang bailang, yalah, ada pembantu, anu, ambilkan pang yang tampan, nampan yang Nang waktu aku tulak haji nang kedua dahulu. Nang itu tah, nang itu ambilakan. Ambilakan. Ya lah, ada manampaiakan nih bahwasanya nah, ulihan aku tulak haji nang kedua. Ya lah, ya lah. Nah, ya lah, salin apa? Habis pahalanya inya bahaji, haji nang kedua tuh habis pahalanya. Gara-gara kaya itu aja. Gara-gara kaya itu aja. Ambilakan pang. Artinya ini tatampai. Ya lah, ria. Habis tabakar. Awak sudah uyuh. Ya lah, mengerjakan haji umrah uyuh. Ini kada nyaman, jihing-jihing. Nyaman lah. Sesuatu yang sakral, yang perlu banyak yang dijaga, hati-hati, kada kawa yang sembarangan. Muntung kada kawa yang sembarangan, gawian kada kawa sembarangan. Ya lah. Nah, perkara yang sakral. Ya lah. Nah, hah? Itu perlu dijaga ya tak? Padahal berapa tahun? Ya lah. Artinya mulai tulak di sana bulik pun tatap harus dijaga itu. Ya lah. Mun orang kada belajar masalah tasawuf, masalah biasanya kada perlu menjaga apa-apanya. Ya lah. Makanya kena banyak orang yang rugi, yang bangkrut. Mana pahala hajiku? Mana pahala anuku? Ganti aja malaikat. Kenapa? Ikam ini, ikam ini. Ujung mata orang menangis kan. Kada ada guna lagi. Ya lah. Nah, itu dah. Makanya haji itu kan rukun yang kelima atau rukun terakhir tuh. Ya lah, artinya nah, syahadat bujur-bujur belajar, tauhid. Ya lah. Ya lah, sumbayang bujur-bujur belajar. Ya lah. Nah, puasa, zakat, dan sesuatu yang masalah pembersih hati. Yang supaya rukun lima, yang kelima nih, ya lah, nah bujur-bujur beresih besar-besar. Ya lah, nah bujur-bujur terjaga. Nah, kaya itu. Makanya wajib, ya lah. Nah, seharusnya tuh bubuhan yang bubuhan jamaah haji tuh nah, bukan hanya sebatas belajar masalah yang manasik haji, kada. Takuni dulu nah, rukun mana wajibnya kada tahu. Ya, wahini kan kebanyakan orang tuh yang penting banyak berduit, kalau manyatur ya berangkat. Kada pedulinya masalah nang sumbayang, beres lah sudah. Bujur lah sudah sumbayangnya, bujur lah sudah. Ya lah, wudunya kaya apa? Mandi wajibnya kaya apa? Ya lah, puasanya kaya apa? Zakatnya kaya apa? Ya lah, gawiannya halal kada? Ya lah, usahanya, banyak usahanya, ini itu. Sesuai kan sama syariat pula, makal kada? Nah, ya lah, itu yang perlu diperhatikan dulu, dibersihkan dulu. Ya lah, nah, udah diatur. Nah, udah sudah lengkap, nah, nyala haji. Jikanya lah. Ya lah. Nah, kena kawa kaya itu sebujurnya, seharusnya aturannya tuh, tingkatannya. Ya lah. Nah, makanya belajar ini wajib. Mulai kita balig tuh. Ya lah. Nah, ini napanya kan anu, nah, ini majelis-majelis yang belajaran yang berkitabnya bujur-bujur yang fardu ain ini model itu kaya tadi ada bagian orang selera. Ya lah, bila kada gurunya viral atau yang masyhur, tapi anu ada. Atau tulak ke majelis-majelis yang ganal-ganal, yang sifatnya yang pelajarannya kada tahu kada, panyandir aja di sana. Yang fardu ain kada? Kada tahu aja. Yang penting tulak ke majelis. Nah, ya kalo. Nah, bila kada banyak orangnya, ini handak katuju rami. Banyak orangnya rami aja. Hanya itu aja yang ditujunya. Ilmunya kada bangat. Ya lah, samanya bujur jua rami, bujur bagus penyampaiannya, ilmunya. Tapi yang disampaikan tadi pelajari fardu ain kada, kada. Tetap kita tuntut, tapi tetap kita cari yang fardu ain jua, jangan sebatas sebuting aja majelis. Ya lah. Nah, itulah. Cari, ya lah, nah, kekurangan kita nih, yang melengkapi daripada yang menutupi kewajiban kita nih. Ya lah. Nah, sifat 20, ya lah, tauhid belajar. Ya lah, cari gurunya di mana, majelisnya ada orang mengajarkan gitu. Ya lah. Takuliling dia, misalnya kan takuliling kadada yang kita baukara, kita yang bacari, anu, guru, apalah. Nah, bukaakan, anu, pelajaran tauhid nah. Kami ngalih mencari majelis yang ada. Ya lah. Misalnya, mun urang mau punya bujur-bujur handak menuntut, ya lah. Nah, di majlis anu, guru anu, anu ini sudah kitabnya, pelajarannya ini itu, ya lah, nang sifatnya fardu kifayah aja. Ya lah, kemudiannya lah. Nah, wajib kita bacari nah. Ya lah. Itu tah. Allahu Akbar. Nah. Nah, sudah lah. Nah, sakira bujur-bujur bapala, jar urang tu ya lah. Nah, kita bahaji tu bujur bapala. Ya lah. Nah, bujur-bujur bapala. Nah, ini itu pang, ya lah, disibukakan. Mulai anum sudah sibuknya dengan gawian umum yang sifatnya duniawi. Kada diarahakan kaya pelajarannya ini. Ya lah, anak sakulah mulai SD, sanawiyah atau SMP, kena SMA atau apa, ya lah, nah, kena kuliah, ya lah, kuliah tu sibuk, Pak. Kadada diselipkan, oh, kalau pang disuruhi lah. Nah, ya, tulak ke situ lah. Kan belajar nah, ini wajib lah. Ya lah, sekolah umum ini, ini aja ditinggalkan. Ya lah, nah, itu dah. Mana kah sekolah? Kuliah di mana kah? Anak tuh jangan kadada belajar agama, apalagi ini sifatnya fardu ain. Ya lah, nah, itu dah. Lagi sakulah sibuk tugas sakulah. Tuntung sakulah sibuk handak bacari gawian. Dapat gawian sibuk lawan gawian. Mana lagi waktu handak menuntut ilmu yang baistilah duduk? Ya lah. Nah, makanya kebanyakannya urang-urang yang hadir di majelis ilmu tu urang-urang yang kada bangat banyak sibuk. Ya lah. Ya lah. Nah. Padahal, ya lah, banyak nang tatipu tah. Ya lah. Nah, jadi kan sama sampai matinya. Kada ada suah balajar nang kaya ini. Tahu di dunia aja. Ya lah. Nah, matinya lah. Masalah sumbayang. Ya lah. Sumbayangnya kada bujur. Zakatnya kada pas. Ya lah, puasanya kada pas jua. Hajinya kada pas. Nah, apa yang ditimbang kebaikan? Yang ditimbang kebaikan apanya? Nah, inya fokus dunianya. Ya lah, nang kuitan sama aja jua. Ya lah. Nah, kada mau lalu maarahkan anak. Ya lah. Nah, tahu dunia aja. Nah, padahal mau agama Islam, tapi masalah ilmu agama Islam, ya lah, pelajaran syariat Islam kada tahu nya. Makanya menuduh, angel aja. Ya lah, anam, bujur anam nih. Sebutkan. Bau kumur. Hah, sudah salah, sudah. Sedangkan bau kumur rukun wudu. Bau kumur ini. Semua, ya. Ya lah, nah, tangan, kepala, talinga, betis. Hah, pas anam. Ya lah. Pas anam. Emang bujur lah, bujur. Sama gurunya jua. Padahal kan bujur. Ah, sama pada kubang aja jua. Allah. Han maras umat nah. Kita kalau orang melihat kakanakan-kakanakan yang sudah anak remaja tu nah, sekolah sanawiyah SMP tu nah, masih lagi bujur lagi wudunya, sumbayangnya. Apa ini? Marasnya. Iyalah. Nah. MBG kok aja dimati aja-aja. Pelajaran wajibnya kada kawa. Iyalah, Allah, bingung kita. Iyalah. Yang memperjuangkannya nah siapa? Yang memperjuangkan bubuhan MOI jadinya kawa tu yang memperjuangkan tu nah. Iyalah, naik ke parlemen, kami minta nah, kawalah ini dikaji di sekolah-sekolahan. Pramuka kawa aja, wajib. Ya lah, bila kada turun kan hukum. Ya lah. Nah, bahasa Inggris kawa aja masuk. Padahal kita di sini kan orang Inggris. Ya lah. Nah, seharusnya ada yang memperjuangkan. Ya. Nah, bupatinya kah misalnya, ini makanya perlu. Ya lah. Nah, jadi itu yang orang yang bujur-bujur memperhatikan dengan agama. Ya lah, yang memperhatikan akan nasib umat. Ya lah, perhatian, perhatian dengan, bukan, bukan. Ya lah. Nah, ya. Bagus ya, dengan banyak kuliah ini itu ya bagus. Cuma tolong bilanya ikam jadi apa kena, tolong tuh nih perjuangkan agama. Perjuangkan umat, ya lah. Nah, kita jadi guru, ya kalo. Nah, didoktrin anak didik kita, ya lah. Nah, dengan sesuatu yang baik, ya lah. Nah, inya kan pacang ganal. Kira-kira mun SD, ngalih pang mendoktrin, ya lah. Cuma perlu jua pang sedikit-sedikit semi-seminya, ya lah. Nah, mulai sanawiyah, apalagi SMA, nah, itu perlu diberikan inya pola pikir, tugas inya yang sebujurnya itu apa. Ikam silakan, ikam jadi apa aja, silakan, kada apa-apa, bagus. Cuma tolong pertahankan ini, perjuangkan ini. Ya lah, apapun kemampuan pian misalnya, ya lah, kebiasaan pian apa-apa. Nah, itulah. Allahu Akbar. Yang kedua, wukuf di Arafah, ya lah. Wukuf di Arafah artinya badiam. Wukuf di Arafah yaitu berhenti atau badiam di Arafah. Nah, Arafah itu ada wilayahnya, ada sudah batasan-batasannya. Kada boleh keluar pada Arafah. Bila keluar pada batasan Arafah, maka hukumnya inya kada wukuf di Arafah. Bila kada wukuf di Arafah, kada sah hajinya. Selesai. Ya, nah. Nah, tapi wahini sudah ketat, ya kalo, artinya bilanya kadada, sudah didata, sudah, ya kalo. Nah, ini nah, ini Arafah ni berapa muatnya? Jamaahnya kawa menampung di sekitaran Arafah, tak? Ya lah, nah, wilayah Arafah, tak, nah, ya lah. Nah, berapa muat? Nah, saitu aja kawa. Bila lebih pada ngitu, kada kawa. Kecuali betingkat, nah. Kimahnya tu betingkat. Ya lah. Nah, betingkat kah? Ada nih. Nah, kalau ai misalnya, buhan yang raja Arab nih, kehendak dapat duit, banyak duit, kada peduli. Ya lah. Berapa haja, masuk, masuk, kirim aja haji nih. Ya lah, tahu pada nih jemaah haji takaluar pada Arafah. Kenapa? Urangnya banyak, melebihi kapasitas. Sehingga jemaah haji ini takaluar pada Arafah. Ya lah, berarti itu, ya lah, menyengaja maulah urang supaya kada sah haji. Bertanggung jawab tuh. Atau misalnya, nih Arafah nih, ya lah, diliwasinya batasan Arafah tuh, diganalinya. Padahal itu bukan masuk Arafah. Salah jua tuh, bahaya jua lah. Ya lah. Nah, hanya perlu tuh urang buhan ahli sejarah-sejarah yang tahu yang Arafah tuh mana nah, yang batasannya aslinya, yang bujurnya tuh mana? Ya lah, berapa persegi misalnya atau apa? Ya lah. Nah, itu handak badidiam lah. Ya, kalau mau saya, oh, misalnya nih, kita sudah tahu batasan Arafah dan sini. Sakalinya kimah kita di luar. Di luar Arafah misalnya nih. Cuma diluasinya. Jadi kan kada ketahuan, kecuali urang yang tahu, ha. Maka tahu pada inya tuh takaluar pada Arafah. Ya lah, misalnya. Ya lah, ayo jar kimah kita di luar. Tapi kita harus masuk bakajal ke mana? Ya lah. Cari kakawanan patuhan, siapa ada. Biar berdiri, ha. Nah, berdiri sambil berjalan-jalan di sekitar-sekitar sini aja. Ya lah. Nah, bedengkak apa, barang lain yang penting di dalam. Ya lah. Nah, wukuf tuh lain belukuf. Ya, kalau pang belukuf, baik. Arti wukuf tuh. Berdiam situ nah. Yang penting jangan keluar daerah Arafah. Ya lah. Nah, ada batasan waktunya dari sini dan sampai sini nah. Ya lah. Nah, itu sudah sampai batasan yang minimalnya, ayo aja lagi. Anak-anak. Nah, itu tuh misalnya lah. Nah, kalau ai misalnya ya lah, kebijakan buhan Arab nih, buhan Wahabi misalnya ya lah, emosinya supaya makin menambah anu kuota haji misalnya, ya lah, misalnya, ya lah. Nah, karena menyesuaikan jar, calon-calon haji ini makin membludak. Nah, misalnya alasannya masuk akal, cuma salah pada syariat, ya lah. Nah, itu tah. Misal, kada tahu pang lah. Nih, yang akan datang. Nih, atau ini kan sudah tahu juga kok. Ya lah. Nah, perlu juga tuh dicek-cek, ya lah. Ya, jadi tahu tuh, ya lah. Tanah Arafah tuh dari mana sampai ke mana, mana batasan-batasannya. Ya lah, yang asli tuh, ya lah. Lain yang sudah dirumbak, misalnya, handak diluasainya. Ya, no, kada kaya masjid, Arafah tuh kada kaya masjid, kawa diluasi. Oh, masjid misalnya kan membludak, urangnya kada muat, kawa diluasi. Madinah kah? Masjid Nabawi itu. Itu diluasi itu. Boleh kawa. Apa kada mau emosi? Bila ngitungnya situ pang sudah. Bila keluar pada Arafah, wukuf kada sah wukufnya. Di luar, ya lah, kada cukup syarat. Nah, jadi umat Islam perlu jua tahunya kaya ini nih, supaya jangan dibunguli orang Arab. Ya lah, kena kalu-kalu lah, kalu-kalu. Ya lah. Nah, mun kada tahunya kan orang mambunguli. Ya lah. Orang tuh, makanya jar urang sakulah tuh ai nyaman kada dibunguli. Mun kada sakulah kada nyaman orang mambunguli. Kada bisa bahitung nyaman kalau dibunguli, mun kada bisa bahitung. Makanya supaya ikam jangan dibunguli urang, sakulah balajar bahitung. Mun kada handak dibunguli urang masalah hitungan. Ya lah, nang kaya ini perlu jua kita tahu. Ya lah. Nah, lalu ai kalu ah. Iya lah. Mun Arab makalani kita ya. Nah, luasinya, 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 ya Allah. Ini kan makin banyak yang jemaah haji, makin banyak yang dapat duit. Negara pemasukan. Ya lah, pemasukan negara banyak. Ya lah. Nah. Makanya inya kan likun lawas Covid tuh bertahan. Kada sanggup apa? Pemasukan banyak, haji dan umrah ni banyak pemasukannya. Tahu kah? Nah, seandainya kada ada minyak, kada ada anu, cukup dengan pemasukan haji dan umrah ni cukup. Buhan Arab dah, buhan yang Makkah dah, penghasilan cukup. Biar kada ada minyak, biar kada ada yang kurma, kada biasanya dah. Iyalah. Nah, apalagi wahini nyaman umrah lah kabila. Bahari umai. Haji tu banget deh. Ya, nah, wahini handak yang, ya lah. Kloter ini, kloter ini, ya lah. Nah, sudah tarus hotel Makkah Madinah, ya lah. Nah, bubuhan yang payu banget, rame. Nah, alhamdulillah, artinya ekonomi umat Islam bagus, ya lah. Ya, itu dah. Ya lah. Perlu jua diselidiki. Ya lah. Wukuf di Arafah, yaitu berhenti di Arafah satu ketika, di satu saat, ya lah, di waktu satu, di satu ketika, satu saat, satu waktu, ya lah. Nah, waktunya sudah diatur sesudah gelincir matahari, mulai gelincir matahari, berarti kan bajuhur hari Arafah, 9 Zulhijjah. Berarti startnya tuh mulai juhur. Startnya kita handak pindah, handak Arafah tuh, wukuf di Arafah tuh. Ya lah, biasanya ini subuh tuh sudah siap-siap. Ada, ini aku haji tahu tuh. Aku jadi tahu. Nah, itu dah. Ya lah. Nah, jadi mulai gelincir matahari, ya lah, pada hari ke-9 bulan haji, Zulhijjah, dan lebih afdal wukuf itu, ya lah, mulai siang, mulai gelincir matahari nih, mulai juhur sampai malam. Artinya yang penting ada tetamu malam. Makanya imbah magrib kawa ada handak pindah. Mulai juhur, wukuf deh inya, badiam deh di Arafah tuh. Badiam inya. Apanya kan yang dibaca, apanya kan yang digawi, sumbayang kah, baca Quran kah, dalail kah, burdah kah, apakah. Jangan bapandir. Baujung ka situ, bukan mana aja. Kandangan, oh, Kandangan, apa pandiran? Kada tuntung dah, habis dah tema. Ka situ pulang, orang mana aja? Orang Arab, orang mana tadi apa? Orang Jakarta, misalnya orang Betawi, misalnya orang apa? Di Arafah tuh gawiannya marudai aja. Udah santai nah, tatamu kakawanan yang sakulah bahari. Nah, kita ngopi dulu santai lah, barukuan, kada ada pang rokok. Udah kalau merokok. Di Arafah dah. Hah? Ini ada, ada ya. Madat kawan nih. Kacamata hilang, Mak. Pandir, pandir. Urang wukuf tuh diisi dengan ibadah, nah, minta ampun, baistighfar, nah. Maamui dusa saurang nih. Manyasali dusa, minta ampun bujur-bujur. Yang sakira kita tuntung haji, barasih kaya urang hanyar lahir, ada pandiran gawian. Kamahiran mau di kampung. Makanya tabawa sampai ke Makkah. Ya. Makanya urang bahari handak tulak haji itu nah, batubat, bujur-bujur batubat. Bahkan urang bahari itu ada mandi tubat ngarannya. Ya lah. Nah, batubat, bujur-bujur batubat. Ya lah. Nah, sakira-kira yang gawian, yang kabiasaan yang kada baik di kampung ni jangan sampai tabawa ka sana. Ya lah. Nah, apa? Datang ka rumah bailang. Urang bahari itu urang yang handak tulak haji bailang. Bailang ka rumah. Ya. Ya. Datang, anu, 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 minta ampun lah, minta ridha ulun, kalau ulun. Iyalah, masalah ini itu lampian ini julak. Pindah pulang isuk kena ke mana pulang ya lah. Nah, olahraga minta ampun, mudahan terida ya lah. Nah, doakan ulun mudahan ya lah. Nah, ini nyaman lagi urang yang mendatangi ya lah. Amun sabujurannya tuh, munnya kawa, munnya kawa leh. Rajin anu kalo, sebelum tulak haji tu atau umrah rajin anu kalo, sumbahyang hajat kalo. Ada kalo rajin nang imam kah rajin nang protok anu nang menyampaiakan nih, nang minta ampun tahu deh. Munnya kawa tu nang handak tulak ngintu nang bapandir minta ampun, minta hantar ridha lawan jamaah nih. Ya lah, lawan masyarakat nih. Datang ke rumah-rumah sudah kada. Urang pulang diwakilakan lah. Kecuali bisa kada bujur, kada bisa sama sekali. Cuma kada bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun lawan bini ulun, ya lah, nah, banyak-banyak minta ampun, minta ampun tadi dalam pian berataan. Nah, itu punya kawa. Jangan urang, urang abdal, urang manyampaiakan ikam gitu lah. Urang mati. Mau urang mati ayu aja. Sini. Urang mati itu wajar. Iyalah. Iyalah. Bahkan banyak kawa kita sebagai anak atau kita sebagai orang tua, kuitan kita meninggal. Yang sepantasnya tuh kita sebagai anak yang memintakan, menyampaikan masalah minta ampun nih. Anu, ya lah, ulun mohon dimaafkan dan dimaklumi seandainya ada, misalnya abah ulun atau mama ulun ada kesalahan lawan pian berataan, misalnya lah, nah, tolong dihalalkan, diampuni sidin, ya lah. Nah, ini seharusnya itu. Aku coba tahan, cari yang tahan. Ya lah. Nah, ini aja sampainya. Sampai kayak itu kan apa, bagus lagi. Jadi terharu orang. Ya lah. Nah. Munnya kawa atau munnya kawa kita yang menyampaikan itu. Ya lah, kada kurang munnya kawa. Seharusnya. Ya lah. Nah. Makanya bedanya orang yang ada penyampaian firman didengarakan. Didengarakan. Oh, itu caranya orang menyampaikan. Ya lah. Ya, apa ini? Coba ini cara main kena. Assalamualaikum. Ini nggak pidato lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Pakai ya. Oh, udah bisa pidato. Bisa. Untuk main bisa. Bisa. Mulai di pondok bisa. Latihan pidato. Bisa. Ada yang pintar mah orang. Kayak orang kawan, wah, arah singa video, wah, gelar dengan singa video kira karena video menjadi makannya. Jadi ikam, Allah Akbar. Nah, ya, ya. Sampai malam, siang, mulai juhur, ya lah. Gereja mana aja juhur tuh, ya lah. Sampai malam, artinya yang penting ada masuk malam. Maghrib tuh malam dah. Ya lah, artinya kan sudah tuntung dah tugas. Artinya handak yang apakah lagi? Silakan apa lagi? Ya lah, amun yang imbah juhur, imbah asar, tulak. Nah, kada cukup. Ya lah, ibarat tuh kayak orang puasa. Puasa kan mulai yang ajan subuh tuh sampai maghrib. Inya, ya lah, jam 4 ajan asar makan. Kada sah puasanya. Ya lah. Nah, dan berkekalan waktunya itu wukuf hingga terbit fajar subuh. Handak sampai nang subuh, ayo ya, bagus lagi. Ya lah, mulai gelincir matahari mulai nang siang tadi sampai no, beribadah aja. Ya lah, baca Quran, anak baca Quran, bersalawat, anak anu, ya lah. Bilanya ngantuk parak guring kan apa jua. Yang penting jangan nang membuat sia-sia. Guring kan ya niat anu supaya nyamannya beribadah pulang. Ya apa? Ya lah. Nah, guring lah, kawa lah guring lah. Kada ada waktunya guring. Nah, bagus, Pak. Tapi kira-kira mah sampai yang subuh tuh kira-kira tak sanggup coba guring. hanyar. Ya. Ya. Ah, jar bijak kalatihi. Kada kalatihi. Ya, handak dapat kalat mata. Ya, yang bijak. Sadih. Banyak kimak aja. Hah? Banyak kimak aja, jadi nah, ada berubah iya. Ya, kayaknya kalau bisa membuat kita. Tapi bagus. Allahu Akbar. Nah, itu dah. Ya lah. Nah, bilanya batal wudu, saya lah. Nah, baca Quran kah, bersalawat kah, apakah, ya lah. Nah, kada perlu lah kita nang mencari nang informasi nang mana. Beri tatatai, tatatai urang, mun urang manyalami, salaman jua kada. Sombong pulang. Nah, jurang modelnya. Ya, Mak, sudah kita salaman. Mulai mana jurang Indonesia? Selesai. Ya lah. Ya lah. Mau batakun nang seperlunya aja. Jangan tapi nang, ya lah. Mana ya? Mungkin mana maksudnya? Oh iya, mana, mana? Parak langgar lah, iya, parak langgar. Gampang, parak masigit lah. Iya, di bawah masigit. Mana, Pak? Jauh kah pada masigit? Kada, jauh, ya lah. Jauh pada langgar, nyaman ya. Mana? Harus lah. Ya, ya. Handak yang batuntung haji, ya, kada nyaman maude itu. Iyalah, hanya beriti, bujur-bujur, nang kaya berisi, tatakunan. Ya, nah. Nah, ya, kaya banyak nang pandir, nang kaya ada faedah. Ya, nah, beribadah aja tuh. Nah, hanya nyata kalau istighfar, ya lah, minta ampun, bertobat, bujur-bujur, ya lah. Nah, gitu. Allah Akbar. Urang wukuf di Arafah tu, urang bulan baru lah. Ya lah, nah, Allah Ta'ala memandang urang yang wukuf di Arafah. Bahkan dibanggakan Allah Ta'ala di khalayak para malaikat, ya lah. Nah, dibanggakan Allah Ta'ala urang-urang yang wukuf itu. Ya lah, nah, jadi jangan menyepelekan. Ya, menyepelekan Allah Ta'ala. Nah, ya, malaikat wukuf lah, soalnya pandirian mulai cukur. Wah, pandir, inya urang yang terakhirnya mau, ada kawa kada pandir. Artinya, tak nanti aneh-aneh, kena yang, oh, ini banyak godaannya, biniannya banyak jua. Keluar. Inya kada sama nih. Hah? Kimah tu lakian binian? Sakimah. Duduk aja. Sakimah sabarak ya. Bejalanan kawa ya. Kalau pada kimah bejalan-jalan ke situ, sana kawa ya. Baik jenguk. Baik jenguk urang. Ya lah, wah, jenguk. Kena macam-macam dilihat ya kalau. Kena tetamu janda, kena. Anak kawin nih. Ya lah. Aduh, hai. Ya. Unyuk, unyuk. Jangan unyuk, unyuk. Nah. Kenapa? Artinya kita tatai urang kada pandir, pikirakan hal jauh lagi. Ya, yang kena lawas, duduk situ. Jauh aja mana? Ya lah. Nah. Kalau kita peka aja ada urang mana dipandiri, kata dia menyambut. Dia dipandiri terus, berarti urang kada dipandiri. Ini gara-gara ada urangnya kada peka. Ya lah, takuni separuhnya yang jawab. Berarti urang ini separuhnya jadi pandir. Jangan tapi banyak ditakuni. Ya lah. Nah. Di tangan urang tasbih misalnya nah. Ya lah, ada ditakuni. Ulun aja, salaman gin aku, anu gin, bisa beliau kok. Menyalami urang nih, urang yang bebeda dengan. Ya lah. Nah, apalagi urang ngantuk, kuliah hari Jumat aja. Takajut urang. Urangnya nyamanannya, parak ini deh. Nyaman dah urang mah. Tafakur. Ini gamit, urang sadar aja. Separuhnya, ini. Berarti taguring dong. Ada. Harus digerak malamnya. Jangan diganggu. Ya. Ya lah. Nah. Urang tasbih, mandek urang tasbih dulu, nah, tinggi di urang dulu, nah. Ya lah. Ya lah. Nah. Urang manyurung, ayo. Dilihat jua sikun nah, urang di higa tu nah, handak manggamit tu nah. Nang sakira kita jangan mangganggu ibadah urang. Ya. Di muka kada bagamit aja. Mun di higa gini aja kami nang Itu gin lihat jua nih kalau memang ada perlu ini. Ya. Nah. Karena bila ada orang besalaman situ, hanya kan ada istilah nih sudah bepaling lah. Nah, hanya kita suruh. Ya lah. Nah, artinya kada kita nih memulai mengganggu inya. Ada lah. Mun orang khotbah aja habis salaman. Ya lah. Apalagi ada orang tuha, orang tuha tuh aku tuh bilanya ini lambat orang khotbahnya kada datang. Dan bilanya sidin duduk, tak duduk. Nah, langsung besalaman. Nah, maulah kada besalaman. Tapi aku rajin nambah istilahnya kisah kayak guring. Bila tahu kan sidin ada, nah coba. Nah juga, mungkin. Bangun itu lah. Ulah takkan kalau bilang nih. Ya lah, kisah guring aja kok. Ya lah, pas guring juga nah, gara-gara gini. Nah, itu. Kada bunyi kita salah orang khotbah. Wa man lagha fala jumu'ata lah. Ya lah, siapa yang melakukan perbuatan yang sia-sia, maka kada berpahala Jumat. Kada berpahala, sah-sah ai. Sah, Jumat kita sah. Cuma kada berpahala, bah, rugi. Ya lah, mun handak basalaman sebelum orang khotbah. Ya lah, jangan orang sudah khotbah. Oh, aku belum tahu lah. Seberingnya lagi. Nah, ya, bahimat menggutak-gutak apa korbannya. Marah situ. Yang kayak apa kasih nyambat? Sumbungnya mana tahu? Dewasa. Tuha-tuha kada beilmu. Ya lah. Nah, ada mau pada dengar juga. Ya lah. Nah, marah hanya nyambati seorang yang bungul apa. Tahu bisa. Ya lah. Nah, gitu. Kena kemahiran gini nah. Ya lah. Jadinya tahu banyak dulu kita orang banyak anu. Gamet sekali, kada lagi nyambat gutak-gutak. Mun hanyar gutaknya terus. Ya lah. Nah, kayak itu tah. Amun kita anunya terus, kada mau berubah nih. Ya lah, kita berubah secara halus. Ya lah. Nah, gitu. Nah, itu tah. Ya lah. Nah, bujur-bujur waktu wukuf tuh nah bujur-bujur ya lah. Nah, digunakan waktu bujur-bujur ya lah, isi dengan ibadah aja. Nah, jangan terlalu banyak bapandir, nah, seperlunya aja dah. Nah, itu dah. Bujur juga kada bapandir. Kena mau kada bisi kada bapandir pas tahu nih. Macam-macam ya Allah yang diharga ya Allah, jangan tapi mau urang, urusi seorang aja. Nah, kita bihira. Jadi pas orang kada bihira. Jangan, jangan dikumin orang malam. Yang kayak apa kayak tapi bisa orang kada bihira. Apa seorang aja. Jangan dikejungi. Ada wah, bapandir, bamamai aja, jangan ternyata. Bila kita kada tahan, kita yang bejauh. Jangan yang suruh bejauh, kita yang bejauh. Ya lah. Nah, bamamai, bamamai aja. Nah, jangan. Situ sakral kata seorangnya nak. Ya lah, harus jadi bilang seorang aja nah. Ya lah. Nah. Cuma mun membantui urang, urang ada yang bantui, jangan juga menggaduhi urang. Ya lah, artinya sesuatu yang kada yang dihajatkan, yang kada perlu diurusi kan sesuatu yang diurusi. Ya lah, orang rabah pingsan, angkat, yang dikatakan di pos urang aja. Mati kan? Atau ada tadung atau apakah ada apakah sesuatu yang bahaya ya lah. Nah, ini apa? Anu, salah kaprah. Nah, yang urusi urang jadi. Nah, sesuatu yang kada perlu diurusi, kada usah diurusi. Dan kebetulan sudah masuk belajar subuh. Nah, itu luar biasa itu. Adakah? Tahu nih. Dan yang ketiga, biasanya dia kan buhan anu ini kan mengejar target, mengejar waktu. Ya lah, saya kira jangan beranjak waktu yang membludak. Ya, atau apa? Hanya bisa ibunya sudah mengatur, menyeting sudah tahu, sudah pengalaman, sudah bubuhan pemimpin, pembina, pembina haji, nah, sudah ada. Bahkan waktu melontar jumrah kan ada jamnya, ya lah, ada waktunya, ya lah, bila kita di luar dari jam yang ampun kita, nah itu bisa kita yang kalah, ya lah. Bubuhan yang ganal jamnya saini, jam sampai ini, ya lah, yang buhan yang halus, buhan Indonesia, buhan Malaysia, buhan, ya lah, jam saini, nah, ya lah. Nah. Nah, sudah, itu sudah ada, sudah ada, sudah. Nah, mengurus masalah itu, ya lah. Nah, banyak pengalamannya juga. Nah, kemudian yang ketiga tawaf. Ini rukun haji jua tawaf, ya lah. Nah, di Baitullah, yaitu mengelilinginya, mengelilinginya Ka'bah, Baitullah, yaitu tujuh kali, tujuh kali kuliling. Dimulai, startnya mulai dari Hajar Aswad. Nah, dari Hajar Aswad startnya, ya lah. Nah, sebelum Hajar Aswad startnya, ya lah, kada dihitung, ya lah. Dan sudah sampai Hajar Aswad hanyar dihitung start. Nah, itu maksudnya lah. Nah, pokoknya startnya dihitung mulainya tuh mulai di yang babujuran Hajar Aswad. Artinya ada garisnya, ada line-nya nasib, ujar. Kada percaya, ada sini, rata banyak orang. Nah, ya lah, ada anunya, ya lah, nah, sudah ada itu. Jadi nyaman kan namanya hitung sampai satu, ya lah, dua, ya lah, tiga, sampai tujuh. Nah, dari Hajar Aswad serta menjadikan Baitullah itu di pihak kirinya, artinya nah, ya lah, melawannya arah jam, ya lah. Nah, itu Ka'bah, nah, babujuran ka situ. Ya lah, mangiri jua tuh, ya lah. Nah, jangan manganan belanja. Ya lah. Nah, menjadikan Ka'bah itu dari pihak kirinya, ya lah. Nah, dibuka tangannya. Dibuka kayaknya. Bahu ni lah. Binian kada dibuka, binian aurat. Kada ribet binian, nah, apa ngarannya? Kada yang baandap lah, lalakian kada bisa mamuntal itu, tanurut. Nah, ya sudah dilajari pang, ya lah, ada tekniknya, ya, supaya kuat, nah, supaya kada talurut. Nah, mun talurut itu, bah, kiamat batapul. Mun kada basimpuk, kada bisa lurut. Ya lah. Nah, lalu ada urang tuh nah, ulun ada tadapat, ya lah, urang tuh manjalasakan kaya ini, ya lah, kita tuh lah jar sidin, bilanya kita sujud, itu kan bisa kalihatan nih, anu, nah, jar sidin, bila kalihatan, berarti batal sumbahyangnya, ujar kaytu, inya bafatwa kaytu. Berarti mun urang umrah tu kayapa? Urang haji itu batal-batal lah. Itu mulai bawah hukumnya. Ya lah. Nah, kita sujud anu kalo, bilanya kita kada basalawar nih, kalihatan kalo yang kaya ini di, bahkan kadang bisa di atas pada yang lipatan nih. Ya lah. Ya lah. Nah, tapi itu mulai bawah itu hukumnya. Ya lah, amun yang itu dihukumkan batal, dihukum dari samping, berarti urang yang bahaji yang baumrah tu batal barataan sumbahyang. Ya lah, ada kah yang basalawar urang haji? Ada kalo? Nah, nah, kenapa kaya itu? Ya lah, amun malajari urang fikih kaya itu. Ya lah, urangnya viral, viral, viral kada pang, artinya banyak tuh diundang urang. Ya lah, kada pikir kan urang haji pang kaya apa? Ya lah, mun kita di Indonesia, mun kita waktunya di sini, ya kawa kita basalawar aja. Ya lah, manjaga itu tah. Cuma afdalnya memang ya lah, nah, minyak kawan itu basalawar, itu ya lah. Nah, cuma itu kada dihukumkan membatalkan sembahyang. Ya lah, karena itu dari pihak bawah hukumnya. Ya lah, kada dari samping. Inya aurat kita nih, ya lah, dipandang waktu kita sembahyang itu, kawa dipandang dari samping atau dari atas. Dari bawah kada dipandang. Ya lah, kaya kita nih sumbahyang, kita kada basalawar misalnya kan, batapihan aja. Sumbahyang di atas yang pupundukan nih. Jarang anunya, lantainya jarang. Seandainya dijenguk mulai bawah kelihatan antui-antui atau antui itu aurat, iya lah. Ya lah, batal sumbahyang kada, kenapa? Karena mulai bawah dilihat. Kada mulai samping, nah, mulai samping mau berlubang misalnya. Ya lah, kelihatan warna kulit, nah, batal dari samping atau dari atas. Makanya hati-hati bulu baju yang pina yang lewi. Bulu baju. Ya lah, pas yang rukuk kelihatan itu. Nih, pusat. Ya lah. Batal sebenarnya. Ya lah. Nah, makanya nyawa berlapis. Ya lah. Nah, anu yang nih bulu bajunya nih. Ya lah. Nah, nyawa lah. Makanya ulun rawan makai baju yang itu tuh. Tapi anu ulun yang kada tadi bagulu tuh, kada bekerah. Ya lah, nah, rawan sudah kada balapisan, ya lah, salawar pulang, mun urang lamak, parut murah kada taurat pada pusat salawar. Hah? Ya kalo? Nah. Amun ada pengasuh sidin mauluk tapih itu ada logonya hakikat pantingnya hijau yang kena kandal. Sidin di atas sini nah, di atas pada pusat sidin maandak tapih. Jadi seandainya sidin kada balapisan, kada kelihatan aurat. Nah, ya lah, nah ya. Habib-habib yang si Abdul Qadir anu nang Jeddah tuh, ya lah, sidin lemah. Tapih sidin tuh nah, sini sidin maandak di atas parut, di atas pada pusat. Ya lah, karena kebanyakannya mun bersalawar, waduh, salawar. Ya lah, nah itu lah. Jadi jaga itu. Mun bibinian mah, bukan mah, ya lah. Ya lah. Nah, ini kita lalakian. Kadang-kadang baju kaos aja sembahyang ya lah. Baju kaos aja nih. Cuma gulu bajunya nih agak lewi anu ganal ya. Jadi longgar. Ya lah. Apa pun nang rancaknya pakai ini baju kaos. Rukuk. Ini lentur. Ya, kaya nang bibinian lagi nang pakai baju daster tuh. Bapilih-pilih nang sayur iwak. Bakarudung kada. Babulang wara, bulang haji. Baju daster. Pilih-pilih kelihatan. Ujar. Ya lah. Nah, jadinya ya. Sudah ngininya anu lebar. Ngininya sini. Sini. Bapilih kaya itu, mulai higa situ kelihatan susu. Ya, ya. Nah, ujar. Ada Jepang mah aja hidup di gunung. Ya lah. Nah. Nggak percaya? Suruh ha bini kita pakai daster. Suruh bani angkat kita. Jadi ha. Nah, kelihatan susu. Ya lah, kanyang sayur, kanyang batang iwak. Ngalih mencari batang iwak bibinian. Ngalih mencari batang iwak anu sayur bibinian. Mun ada jadi langganan kita. Bila ada tukang iwak nih, nang manjual nang bis beruntung atau sepeda kan, nang tukang iwak bibinian. Ya lah, mun kawa itu jadi langganan kita. Suruhnya singgah di rumah anu, jadi langganan kaya itu. Ya lah. Mun ada, ya lah, jangan lagi. Amun nang batukar anu nih, bini kita. Ya lah, munnya kawa. Nah, itu tuh. Nah, itu tuh. Ya lah. Nah, hati-hati tuh. Ya lah. Kadang-kadang lakian jua sama, baju kaos pinanya pina handap aja, ya lah. Ya lah, taangkat jua di belakang sini. Ya lah. Nah, duduk tasahud, kelihatan badan burit. Batal sembahyangnya itu. Orangnya lama. Ya lah. Baju kaos. Salawar sudah di bawah pada pusat. Ya. Nah, baju kaos. Nah, taangkatnya waktu rukuk, tasingsing inya, kelihatan. Ya lah, jika pang putih, biru. Ya. Nah, perhatikan sumbahyang tu diperhatiakan. Nah, makanya kadang-kadang di masjid ada lagi tapih. Tapih pantaris tu nah. Nah, mun saurang basalawar aja baju kaos, batapih aja nah. Aja batapih nah. Ya lah. Nah, itu lah. Atau baju kaos jua, masukkan ka dalam baju kaos nih. Ya lah, masukkan ka dalam. Ya lah. Nah. Tapi mun handap jua, tarait jua, ya tatap takaluar jua inya. Ya lah, ngalang-ngalang panjang baju. Nah, itu lah. Kadang-kadang kita maras aja pang, kadang-kadang, oh, inya perhatian sumbahyang, ya, tatapnya singgah sumbahyang, tapi caranya salah inya. Iya lah. Nah, basalawar, babaju kaos, kalau baju kaosnya babaya nang anu pada pinggang, ya lah. Nah, sayangnya tuh nah, ya lah, dibagusi ya, dilengkapi ya, ya lah, sayangnya. Ikam sudah baistilah turun, sudah baistilah, sudah sumbahyang, basinggah, ya kalo, jangan disia-siakan lagi sumbahyang kita tuh. Ya lah, dengan kita kada hakun pakai tapih, atau tidak bawa tapih saurang mulai rumah. Ya lah. Nah. Ya lah. Kadang-kadang kita kadang-kadang salut jua, kadang-kadang ada urang singgah, sit, singgah pas bamutur. Urangnya salawar nang babaya nang mintu aja. Tapi inya sumbahyang. Anu, ada sarung aja. Kita ada sarung. Ya lah. Nah. Nah, dah. Ya lah. Nah, makanya ulun jarang makai nang baju nang kada bagulu tuh. Ada ai, kada lagi ulun makai. Ya lah. Nah, kalau nah, ya lah. Nang ini kan nyaman nah. Ya lah. Ya lah. Nah, seandainya Seandainya kada pakai baju lapis gin ulun, insya Allah aja tatutup. Cuma tatap ai ulun kada nyaman kada balapis. Ya lah. Nah, kena lakas diganti nih, tahi larang. Ya kalo? Bisa? Ya lah. Nah. Basalawar, basalawar. Ya lah, istilahnya nukar nang di atas mata kaki. Salawar di online. 300. Ya, dibawa bajalanan bagus aja. Ada kan tren aja tuh masih, ya lah. Nah, aja dulu balipis, balipat aja. Lipis tuh gin barian urang aja jua. Kada suah nukar lipis aku. Ya lah. Nah, asa kada pas pang jua balipat. Soalnya ada hukum fikihnya. Anu, nih, kita sumbayang baju balipat nih makruh hukumnya. Bubuhan anu aja istilah lipat di sini. Buhan siapa nggak tahu ya kok, nang buhan saragam nang panjang sebujurnya, cuma dilipatnya supaya dilihat kayak gagah itu kan. Kayak nang babisul di katiaknya tuh bajalan. Oh, ini kayak babisul di katiak. Ya lah. Nah, lalu salawar pang sama aja jua. Ya lah. Nah, pada kada boleh dilipat maksudnya. Sumbahyang bibinian kada boleh jar rambut digalung, harus diluruskan. Ya, jangan dipuntal. Nah, lain kayak baikat aja, baikat anu, ikat sabuting aja. Nah, sisanya kan ada lurus kedua. Ya lah. Amun nang apa bahari nang dipuntal bagalung kan lah. Nah, itu kan boleh nah. Makruh, bukan batal pang, makruh aja. Kayak baju nih nah, dilipat kayak ini makruh aja. Makruh tetap aja kada baik. Artinya makruh tuh Tuhan kada katuju ikam mahadap kayak itu. Ya lah, salawar. Ya lah. Nah, makanya ulun usahakan ulun kada, ya lah, lawas tuh nah. Lawas hanya maka tahar itu. Ya lah, masalah salawar. Ulun rancak salawar. Panjang aja, lipat kalau aja nipis nah. Nah, ini ada lagi dah. Nih, tubat dah kok. Tubatan langsung ada. Hanyar aja jua tatahar. Ya lah. Soalnya kan di kitab anu aja, baju. Ayolah, kiasannya kan jadi kias salawar. Ya lah, amun nang ngitu aja jua salawar, ayo aja kan apa, jangan tapi pacul. Ikam dapat balipat lawan pian, nurut pian kada basalawar sama sakali. Tapi batapih aja, baik pian basalawar, marah balipat, asal pian basalawar, balapisan, nanti kan batapih. Ya lah. Nah, tetap. Karena kita kada basalawar, batapih aja nih, kada basalawar. Ya, makruh jua hukumnya. Ya lah, kada balapisan lah. Ya lah, aku balapisan aja cawat, kayak simpak. Amunnya kawa tuh nang lapisan tapih kita tuh nang menutupi aurat untuk jua. Tah, amunnya kawa. Aku balapisan aja kayak boxer nang dan lapahan nah. Ya lah. Nah, amunnya kawa tah, amunnya kawa lapisan tuh. Ya lah. Nah, itu. Hari Jumahat, baju gamisnya putih. Kada balapisan, cawat wara. Rukuk kelihatan gambarnya. Allah ya Rasulullah. Bayang di saf pertama. Baju putih. Gamis putih, putih. Balapisan kada, balapisan simpak wara. Simpak baju. Baju lapisan kada ada. Salawar kada. Sumbayang di muka. Baju putih itu, gamis putih itu, mun nang kada tapi kandal kainnya, nampak gambar SpongeBob. Ya, kada banyak lah itu. Ya lah. Nah, bibinian, bibinian hati-hati aja memakai nang baju-baju nang putih-putih nang pina anu tuh. Ya lah, ada balapisan, bahaya, mesti kahujanan. Aya am, kelihatan tadi kutang. Ya lah. Nah. Kemana kayak tuh baju binian nih, baju putih, baju putih ya kalau, tapi kada balapisan, baju putih aja. Ya lah. Ada ya lapisan kutang, kutang wara. Ya lah. Ah, kahujanan. Nah, kelihatan gambarnya. Nah, gambar-gambar masing-masing. Ya lah. Nah, nah, kada bisa. Panas jar. Panas satumat, ada apa juga. Ya lah. Nah, ya lah. Nah, lah. Ya lah. Nah, jadi banyak kawa tuh, banyak kawa. Ya lah. Ya, paling kada ini. Lapisan bawah nih kita latihan. Ya lah. Nah, banyak kawa jangan basimpak wara. Batapih lagi simpak aja. Lapisannya kada bisa lawan apa-apa, nyaman banar maungkai gitu nah. Apalagi mun kada bisa simpak kali. Nah, nyaman bakamih, kada ribet. Sumbahyang jangan banyak lah. Ya lah, maka pokoknya kada ada lapisan itu tambah. Nah, latihan. Bibinian sama aja, munnya kawa jangan anu barurut habis. Nih, barurut habis. Batapih wara. Kada lagi bacawat. Suar dalam, kada. Ya lah, apa aja. Luku, luku. Amun bekas pakaian tu, pacul ha, apa pina ada tanajis kah, tacicir kah, apa kah. Ganti lawan yang hanyar. Yang hanyar tapas, maksudnya lain hanyar nang tukang. Itu kan, munnya kawa tu jangan, jangan terus sama sekali. Ya lah. Nah, ini kadang-kadang, lah handak sumbahyang, turut habis. Batapih wara lagi, batapih permukaan air lagi. Ya lah. Nah, munnya kawa jangan. Ujar Nabi, supan-supan pang ikam lawan bumi. Nah, maras bumi, asa kalimpanan mata melihat. Hei. Ya lah. Nah, itu dah. Nah, kawa dah. Nah, lah. Nah. Lakian sama, binian sama, jangan kada balapisan gitu. Nah. Nah, sudah. Kemudian, ya lah, pihak kirinya, dan disyaratakan pula orang tawaf itu suci daripada hadas kecil atau hadas besar dan najis. Ujar dalam tawaf, tajak tahi, misalnya ada yang tabihira, misalnya. Kaluar, mana hingga tadi, kaluar, basuh. Kan batal kada bawudu ya kalo, basuh batis, sambung ya tadi. Maksudnya, satu, dua, mungkin sini tajajak tahi misalnya. Ya lah, atau tut takantut. Ya lah, kaluar, bawudu, sambung, munnya kawa, bawudu saikit. Ya kalo? Nah, tadi parak dua dah. Dua, tiga, ya lah, empat, nah, ya lah. Ya lah. Nah, batal. Bawudu pulang misalnya, ya lah. Nah, makanya, anu, maumpati mazhab bataklid Imam Malik supaya tagatuk bini kada batal, ya lah. Nah, nah, ini takantut, takantut tu kadada imamnya madahkan kada batal. Nih, cari ha, mazhab yang ampat tu adalah takantut kada batal. Nah, amun masalah tersentuh laki-laki dan perempuan, ada, ya lah, ya lah, Imam Malik, ya lah. Nah, bila taklid ka situ. Nah, amun masalah yang takamih, tabihira, takantut, nah, itu batal tu. Ya lah. Nah, paksa baisa anu. Bukan baisa apa lah, anu, kaluar bawudu, ya, sambung gimana tadi? Ya lah, kada yang baisa nomor satu, kada. Ya lah. Nah, sambung. Wah, amun yang baisa. Apa gimana pakandutan? Parak lagi tujuh tu takantut. Kalau baisa nomor satu deh, uma mati kita. Ya, ya. Nah, lain nang kaya yang kaparak puasa yang double betutup mana tu. Ya. Sakit. Nah, itulah. Nah, disyaratkan waktu kita tawaf, ya lah, suci daripada hadas kecil, hadas besar, lawan daripada jangan kena najis, ya lah. Nah, itulah. Lalu ai mata waktu tawaf kan aja lelatan mana-mana apa yang diitihi. Nah, apalagi bibinian yang membungusnya kada orang kita. Bubuhan nang, bubuhan mana nang, bubuhan nang katurunan bidadari tu. Ya, katurunan Siti Hawa. Bubuhan katurunan Siti Hawa tu bubungas urangnya. Ya lah, putih. Ujar, kada tahu jua aku, terus aja balik jua. Ya lah. Nah, anu, nah, itihi, nah, itu sakalinya. Tensi naik. Ya lah. Maka bakajal-kajal nah, hangguk, hangguk, hangguk kaya itu. Ya lah. Nah, pas kaluar sperma. Harus besar kalo. Keluar. Ya lah, mandi. Ya lah, wudu, sambung. Nah, di kitab tu ada urang waktu tawaf nakal. Nakal tu di kita gawiannya tu nakal, katuju baitihi urang, baitihi bibinian, wah, katuju baitihi. Pas pacul matanya, lilih matanya sini, langsung di situ jua Allah Taala mahukum. Ya lah. Nah. Mana macamnya? Nah, itu. Ini jua menutup aurat, harus tutup aurat kita. Ya lah. Nah, dan sunat berniat, sunat hukumnya berniat, kada wajib. Ya lah, sunat berniat tawaf. Ya lah. Nah, pada tawaf haji dan umrah disunatakan berniat, niat tawaf haji lawan umrah. Seandainya urang tu kada berniat pang, sah haja. Ya lah. Nah, amun yang masalah niat haji dan ihram tadi, itu wajib tu rukun lah. Ya lah. Nah, itu lah. Kemudian jam 10 lewat ya. Ya lah. Yang keempat sa'i, ya lah, antara Safa dan Marwah. Ya lah, dari Safa ke Marwah. Ya lah. Satu, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuh. Pahabisannya di Marwah. Ya lah. Yaitu berjalan tujuh kali pulang pergi, dimulai dari Safa dan habisnya di Marwah. Ya lah. Nah, di Safa, set, satu, babulik, dua, lain nang tek-tek lain, ya lah. Nah, tulaknya dihitung satu, buliknya dua, nah, tiga, empat, habisnya di sini, ya lah, di Marwah. Dan tidak disyaratkan waktu kita sa'i itu seperti syarat tawaf apa, suci daripada hadas kecil, hadas besar, dan najis. Artinya, seandainya kita kecil lagi, handak tarusakan, tarusakan aja nggak apa. Cuma jangan pang bau. Ya. Nah, kada disyaratkan itu tah. Ya lah, waktu kita sa'i. Ya lah, kada baudu misalnya batal, itu apa? Terus aja, terus. Ya lah. Nah, karena kada pacang sumbayang jua imbah sa'i. Mun imbah tawaf sumbayang ya lah. Nah, dan niat, ya lah, dan sunat pula berniat, niat sa'i, niat sa'i itu, ya lah, itu sunat aja jua, kada wajib jua. Ya lah. Yang kelima bercukur, imbah tuntung sa'i bercukur atau bergunting sekadar tiga helai, minimal tiga helai rambut yang digugurkan. Ya lah, rambut kepala. Nah, mun lakian ni gundul aja, ya lah. Nah, sabanyak apa gugur rambut, saitu jua dusa. Jangan pune. Ya lah, bibinian jangan begundul-gundul. Kalau ai, handak banyak dapat anu, yang kada dusa, begundul jangan. Ya lah. Nah, yang penting, ya lah, tek, ya lah, tiga helai minimal. Ya lah, handak labih kada apa. Yang keenam, ya lah, siapa yang sudah begunting, kawannya menggunting kawan. Ya lah, siapa yang sudah begunting, kawa menggunting kawan. Misalnya kaya bini kita, kita begunting, ya lah. Nah, kita kawa menggunting nang bini. Ya lah, rambut bini kita. Mun urang kan, mun urang kada bibinian, aurat kan, ya lah. Nah, jadi kita yang guntingkan. Ya lah. Atau kawan kah. Nah, jadi besangu. Itu yang masih ngeng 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 gitu besangu. Ya lah. Nah, saikung aja dulu atau bertiga kah, berempat kah, anu, bayar dulu. Bayar. Udah, nah, ayo pasang kepala. Set, set, set. Ya lah, merasa handak capat sekali-sekali aja, so sekali-sekali aja. Sekali jalan, nah, set. Ya, set. Rakai sama orang. Allahu Akbar. Tidak boleh itu lah. Jadi, nah, dilarang Nabi gunting tadi. Nah, itu debat. Nah, tertib, ya lah. Nah, yang keenam, tertib pada kebanyakan rukunnya, rukun haji, seperti wajib mendahulukan ihram dari lainnya, daripada tawaf maksudnya, dan mendahulukan wukuf atas tawaf, ya lah. Nah, ihram, niat haji, ihram, ya lah. Nah, wukuf, ya lah. Nah, niat tawaf. Nah, dan bercukur, dan mendahulukan tawaf atas sa'i jika ia belum memperbuatnya, memperbuat itu sa'i sesudah tawaf kudum, tawaf datang. Ya lah, kemudian rukun umrah, wallahu a'lam bishawab. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa faqihna faqihna wa qarrib lana fi dinina wa Rabbi wafiqna fi kulli ma tarda bihi qabrana fi qabrana warzuqna kulla halin daiman wa akhirat yaumana wa bil akhirah faqad syarabana aslih lana wa bashirna kama tarda karim wa anna rabbana kullu diyum qabla an ta'tiyana rusulana wa ghafir wastur anta wa satar wa saratullah tamshu mustafa wa ila al-haqqi da'ana wa wafa bi kitabin fihi linasi shifa wa ala al-adi karam syuraka wa nusah li masabin wa Allah madina bi hudak wa ja'alna mimman شرف الرضا ونذكر وليا نصيرا ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب العالمين.